sa ai tsawra hkawm sha ni hte, rau sha rai na, dai ni nawku daw jau lawm ai anhte dwi shawng na kaba latsa hta mung, shawng na kaba kaba jan anhte kaning hpe mung, numsha ni hpe mung, kabu gara hkrum na re. Ngai hku na ngai a mungga hte dai ni garan na matu lata san da ai mungga gaw, 1 Timohti laika daw 3, kaji 15 kaw na 16 re. 1 Timohti laika daw 3, kaji 15 kaw na 16, chyum mungga gaw mani ngai hte rau hti ma ni re. Karai Kasang a nta e kaning rai arawn alai hkan mai na nang chye lu u ga, ndai lam ngai nang hpe ka dat nngai. Dai nta chyawm gaw, hkrung nga ai Karai Kasang a hpung rai nga nna, tengman ai simsa dawnu hte npawt hkridun mung rai nga ai. Kaji 16, Karai Kasang hpe nawku hkungga ai lam a sung htum ai gaw, kaba la ai lam rai nga ai, nga nna ndang shara nga ai. Shi gaw hkum shan hta dan pru wa sai, wenyi hta e dinghpring ai hkrum nu ai, lamu kasa ni gaw shi hpe mu lu manu ai, maigan ni gaw shi a lam hkaw dan manu ai, mungkan ga gaw shi hpe kamsham masai, hpung shingkang hta shalun ai shi hkrum nu ai. Ap rawng hpyi ga. Wa Karai Kasang e, Madu a man hta sa shang na matu anhte n ging nga ai. Madu Yesu a hkaw ya sai hte, mungga nli dum a marang e, anhte tu kaba wa ai, nai mam zawn rai nna, Madu a man hta tu woi ni rai ga ai. Ra rawng hkawm ya ai rai timung, Madu anhte hpe atsam jaw nna, mam dat ai ten du hkra, Madu shadun la ai ten du hkra, Madu shaga la ai ten du hkra, anhte hpe kangka hte tsap nga na matu, dai ni dinghkrai hpe shaga la sha n-ga, Madu a nawku hpung ngu ai kamsham ai ni yawng hkying nat dai ni hte mu lu ai nawku hpung hta mung rau sha daw jau shawng lawm lu ai chyeju dum ga ai. Ndai mungga hte, anhte langai hkra asak hkrung lam hta, hkrung nga ai Karai Kasang a nawku hpung hta hkan sa mai arawn alai let hte lit magam lam hpe chye na nna, yin la hkam la let, Madu a shadang sha, kaw na hkawt langai hkra hpe Wa Karai Kasang hpaw hpyan lam madun let chye na hkam la lu na matu mung, mu mada hkan sa lu na matu mung, chyeju jaw u. Myit hkyi lit li nga ai ni, kaji garen hkrup hkra nga ai ni, ung ang nga ai ni, langai hkra ntsa hta e mung, machyi makaw hkrum hkra nna, nawku daw jau na ten hta n lu sa lu ai, anhte a hpung sha rai nga ai, nang zin jan na ntsa hta e mung, Madu nda mara chyeju jaw ai, shamai shatsai ai hte, shalan shabrai ai hte, shadaw shadan chyeju jaw ai, mungga hpe Madu Yesu a mying ningsang hta chyeju shakawn ai hta, mungga Wa Karai Kasang e. Amen. Anhte mani sha rai na re, Thanksgiving hta anhte Obama na kasha hpawng e, na lam, ndai shiga kaw na, press kaw na, seng ang ai, ndai Republican hpung kaw na, ndai laika ka shara rai, Obama na kasha hpe, kasha numsha hpawng e, ndai kawa Thanksgiving galaw shani hta e, u magwi chyet sin hpe, langai hpe dat shalawt ai hpe sa shaloi, kawa hte rau tsap nna dai White House kaw tsap ai shaloi, shan lahkawng nna bu hpun ai hpe mu nna, tsawmra ni laika ka nna jahpoi, rai nga ai, criticize galaw, comment jaw ai galaw ai, kawa na magam bungli hpe n sawn ai ngu hku na mung kasha yan hpe tsun ai, kawa gaw dai hku n galaw, n sharin ai ngu hku na mung tsun ai. Kadai na e laika ka na shadum ai. Dai timung, lami lai wa rai majaw, ma yan she re ai gaw, 80 myit n hpring ai ma yan hpe gaw, daram na kau sai nga na, bai yin la na tawngban ai, hku na mung bai ga ai. Rai nme, ndai White House ngu ai, ndai American gumsan ni nga ai dum nta hta, tsap yang, gara hku tsap na, gara hku hta shaga na, gara hku hpun na, gara hku hkrum na ngu ai. Bai American gumsan ni mungdan de du shaloi, ngu na re, grai n du shi kaw na tau hkrau na, Secret Service ni du nna, sa, shim lam sa la tawn da zawn re, shi hkrum na masha ni hpe gara hku hkrum yang, American gumsan hte hkrum yang hpa shaga na, gara hku shaga na ngu ai, dai protocol ngu ai, gara hku hkan sa ra ngu hpe, briefing jaw, tau hkrau jaw na, dai hku nkau restaurant hpe mung nga ai, lusha seng hpe mung nga ai, anhte bu hpun palawng n hpun ai, gap din n din ai ni hpe, lusha sha ma n jaw ai, n dut, dai zawn ni. Rai gaw, anhte shi a rit kawp tara, hkan sa na tara ni nga ai. Dai ni nawku hpung hta e, Karai Kasang a kasa rai nga ai, kasa Pawlu gaw, makam masham hta shi a kasha re ai, hpup up tai sai Timote hpe, gara hku hpup up tai ra ai, ngu hpe shadum ai hte, hpung tau tai ai gara hku tai ra ai, ngu shadum ai hte hpawn, kamsham ai Hkristan ni gara hku na, nawku hpung hta, nawku hpung ngu hta shang lawm ai Hkristan ngu tai wa yang, hpung masha ngu hta, hpung masha langai hku na nawku hpung hta lawm yang, kaning rai dik na kun ngu ai. Ngai machyi ai dan hta, anhte nu hpe san ai ga san langai mi nga ai. Asoya ngu ga hpe rai machyi ga, asoya ngu, asoya ngu kadai rai kun? Asoya ngu kadai rai ngu? Anhte nu mung chye tsun dan ai, asoya ngu kadai rai? Dai ni American mungdan ga gaw, asoya ngu gaw, government is by the people for the people. Mungdan mung htingsha ni nan up hkang. Kaning re, kaning re gumsan rai ra, kaning re congressman rai ra, kaning re senator amat ni rai ra, anhte mung htingsha tai kau sai masha ni nan, anhte a ndai sindai me pa gaw, vote hte tara jahkrat na up hkang ai. Anhte nan rai nga, asoya ngu kadai rai sai, dai ni nawku hpung ngu hta, hpung sha ai ngu ni, nawku hpung ngu hta, hpung hta shang lawm ai ngu ni gaw, kadai re i ngu shaloi, ya ni sha anhte kahti galai hti ai ngu ga gaw lawm sai. Nai mang tsing hkawng na pa ngu mungkan ga gaw, nli gat ai wa gat ai shaloi, kabu gara shiga hpe gara hku na hkap la shaloi, makam masham hte na la na, tinang a asak hkrung lam hpe myit malai ai hte, dai nli dum mungga hpe Madu Yesu hpe hkap la dat ai hte rau, Karai Kasang a man hta mungkan ga gaw tu taw nga ai hta, ma mu na masat la hkrum ai hte rau, kapyawn na du ai wa ngai tsing ngu. Rai yang, dai ni mungkan ga gaw anhte Hkristan ngu ai shaloi, nang kaw yu ai shaloi, hkan sa mai ai, arawng alai hte lit ngu hpe galaw tsun wa shaloi, anhte htingnu hpe ngu ai n rai. Nta, kaning rai ga, nawku jawng kaba ga ra, kaning rai law ra ngu ai, kaning rai hpung mawdaw nga ra, kaning rai hpung, kaning rai piano, kaning rai music ngu ai gaw, nambat lahkawng sha sha, nambat langai hkrung ai masha, shang lawm daw jau lawm nga, nawku hpung ngu gaw building n rai, asak-u n rai. Nawku hpung ngu gaw signboard ma n rai. Nawku hpung ngu gaw, hpa baw ta ngu shaloi, Karai Kasang a mungga ga gaw, shaga shapraw la hkrum ai masha ni, ndai ga gaw, call out ones ngu ai. Ecclesia ngu ai, ya, Greek ga hpe na shaloi, kaw nna, out of, EK, ecclesia ngu ai, shaga la hkrum ai. Gara hku na shaga la shapraw la ai ngu shaloi, htum wa, run wa, za wa, mat wa, kre wa, kadam dala hkrum nna, mat wa, kre mat nna, tsingdu nga sai, ma na a jala hpa n di ai, yawng magawn la, hkyawm la, rai na, nat kau na, dan re htum wa, mat wa, za wa na, asak hkrung lam shinggyim masha tai ai, mam zawn re wa na, anhte shaga la laksan nai mam zawn na shaga la ai zawn, kadam dala wa na, shaman chyeju hte, htum mat, mat mat wa na kaw na, mayat maya law hkam wa hte, htani htana asak hte, Karai a sali wunli hte, shaga shapraw la hkrum lu na matu, Karai Kasang chyeju jaw ai Madu Yesu ni, Ehpesu laika 1, 3 kaw, anhte hpe shaman chyeju shata jaw ai. Shi nan chyeju jaw lu na matu, n ging n dan ai anhte hpe Hkristu a chyeju hte jahpring nna, anhte Wunpawng htunghking hku nga yang gaw, tinang hpe n ging ai ni hpe gara hku kungdawn lit n jaw, n ging n dan ai ni hpe gara hku nang shat lit hte n sa kungdawn lu. Karai Kasang nan ging dan ai hku na anhte hpe mu lu wa, Karai Kasang nan shi a Kasha Madu Yesu hpe dat ya nna, chyeju jaw, jahpring, shaging shadang let, marang e, dai ni anhte chyeju hpe hkam la nna, langai hpra, langai hpra, mungga hpe na la wa ai, marai hkying sum, shawng nna kabu gara shiga ngu ai, marai na la ai hte rau, kasa Petru tsun ai lam hta, lu lu, galaw lu galaw sha lam hte n hkaw ai, mung masa lam hpe n tsun ai, gara hku, gara hku rai ra ai, anhte gara hku galu kaba wa lam hpe n tsun ai, Madu Yesu a lam tsun ai. Madu Yesu kadai re ngu hpe htawng hkun dat ai shaloi, nanhte lata kajen kau ai Madu Yesu re nga ai. Kaning chyi na rai ta, nga shaloi, myit malai lu, Madu Yesu hpe hkap la, myit malai, hka hkam la nna, Madu hpe hkap la nga ai, marai 3000 malai shai wa, dai gaw amyu ga 19 ga ni re, ga amyu myu shaga hte nawku wa ai, Yerusalem mare kaw na mungkan de bra mat wa ai, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni gaw mung, Karai Kasang a mungga hpe anhte gaw na wa ai, hkap la mat wa ai, mat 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 na, htum mat wa na, sum mat wa na ni rai ga ai rai timung, Madu Yesu a marang e, dai kabu gara shiga hpe anhte na la majaw, anhte kaw na dai ni hkan sa kau nga sai hta e, minimal requirement ni, ya, hpung sha rai sai nga yang, anhte kaning rai tsan nawng gwi dan, ndai hpa na shadawn shada ngu nga shaloi, dai ni anhte yawng gaw, Karai Kasang a nawku hpung hta hpung masha tai wa lu na matu, Karai Kasang a Wenyi nan anhte hpe shaga la na jashawn nga ai re, hkap la kamsham wa, mungga hpe na la ai hte rau, Roma laika daw kaba 10 kaji 13 hta, Madu a mying ningsang hpe shaga ai kasha, kadai mung hkye hkrang la ai kaw du lu ai. Kabu gara shiga hpe na la ra ai, langai hta na la ra ai. Na la ai hte anhte hkap la kamsham wa shaloi, anhte ndai kasa laika daw kaba kaw rawng nga ai, daw kaba 2 kaji 3, 18 hta e, myit malai lu na nanhte yubak lu na matu yubak raw dat kau ya u ga, nanhte hkum shagu, Yesu Hkristu a mying ningsang hta baptisma hkam la mu, nga sa, hkam la. Dai ni anhte nawku hpung hta hpung masha rai na matu, anhte Madu Yesu hpe hkap la kamsham dat ai hte rau, anhte kalang hta hpung masha tai mat ai langai mi nga. Dai gaw, Madu Yesu a hkum ngu ai hta, kalang hta shang kau mat ai. Kadai, dai gaw, Jinghpaw ga n ga, Gala ga n ga, Myen ga n ga, Kawa ga n ga, Hkristu ngu hkum hta myi hte n mu lu ai rai timung, kamsham ai hte rau kalang hta shang lawm mat wa ai hkum, hkum ngu, dai Hkristu a hkum. Dai majaw, 1 Korinhtu laika daw kaba 12 gaw tsun ai, Hkristu a hkum hta na daw shan ni re. Dai majaw, Gala ni rai, Mawa ni rai, Shan Chyang ni rai marai, htaw, Bushman ni rai marai, anhte zawn zawn re, hpaji nchye myit n mu ai, Wunpawng myu sha ni zawn, kaji kadun ai ni rai nna, hkap la kamsham dat ai hte rau, ya mi kam kam, moi mi kam kam, ya hpawt mi mi kam kam, lam mi, lam mi, kumhpa jaw, hkye hkrang la kumhpa hpe lu la nna, anhte Galati, Hpela, Yuda masha n nga yawng Karai a nawku hpung masha ni tai ai, ngu ai gaw rai sai. Dai gaw kamsham wa hte rau, hpa baw lawk ai shai wa ta nga yang, Hkristu gaw dai Madu hkye hkrang la hkrum ai ni hpe shani shagu shanhte hta jet shang wa shangun mu ai. Hpung de shang jaw ai. Save church member ngu. Dai kamsham ai ni gaw, Yerusalem ni kaw nga ai ni, Kolosi kaw nga ai ni, Roma kaw nga ai ni, Jinghpaw mung Manmaw kaw nga ai ni, Dallas Fort Worth kaw nga ai ni, kadai mung kadai kamsham wa ai shaloi, ngai Madu a hpang hkan nang hkan na sai, kaja wa Madu a hpang ra lawm kawng kya rai timung, Madu shaga la nhtoi du hkra, Madu a hpang ngai sape langai hpe na kamsham ai sha n-ga, sape langai hpe na sakse madun ai hte, Madu hte rau ngai si ai, Madu hte rau hkrung ai ngu hpe, Madu a hpang hkan nang hkan sa na Madu, ngai shang lawm na, ngu na anhte kumla langai mi gaw, hka hka lup hka. Dai ni nawku hpung hta, mare hpung hta hpung masha tai na matu, anhte galaw ra ai ni gaw hka lup hka nga ai. Hka lup n hkam la yang gaw, hpa baw n ra i, hpa baw n ra i, Hkristu a hkum hta hpa lawm chyalu ai. Wudang ntsa kaw na damya wa, Madu Yesu hpe hkap la kamsham ai hte rau, shalawt la lam n nga sai, shut sha ai yubak a majaw, tara a majaw, si hkam nga sai, majaw si hkam ai rai timung, Madu Yesu gaw tsun ai, nang ngai hte rau Hparadisu kaw rai sai. Rai timung, laman na she shi hpe Roma seng ang ai asuya ni shalawt dat yang gaw, asak hkrung ai ngu hpe madun na matu, ni dik ai mu nga ai hpung kaw shang lawm nna, sa wa na matu, hka hta lu hkam ai ngu hpe galaw sa wa na re. Dai majaw dai ni anhte minimum requirement ngu ai, n law tum kaji dik ai, awng mat 40 ngu ai Hkristu a ram lu sai ni, nawku hpung hta hpung masha tai yang, hka lup n hkam la ra ni, hpung masha ni hte mu ai nawku hpung hta shang lawm na matu, nambat langai, wenyi hta baptisma hkam ai gaw, Yesu hpe hkap la kamsham ai hte rau, sumsing mungdan a kahpan pawngzan 10, sumsing pawngzan 10 ngu ga, Myen mungdan a pawngzan 10 ngu ga, dai nga yang matu sha, dai mungdan a shangai, Hkristu a marang e hkap la kamsham ai hte rau, wenyi wa latsit tawk na sumsing jahpan kaw mying ka ai. Dai loi anhte sumsing mungdan nta masha, gala hte lata Yuda Jinghpaw nga yawng, Karai a masha, kalang ta bai lu ai rai timung, mungkan ga hta naw asak hkrung na daw jau na nga shaloi, mungga, tinang myit mu myit hkut ai hte rau, hka hta lup hkam la nna, Hkristu hte rau ai hkrung sai, masha nnan tai sai ngu hpe madun lu ai na matu ahkyak ai, ngu hpe anhte dum na re. Hka hta lup hkam la nna, hkye hkrang la hkrum ai ni n re sha, hkye hkrang la hkrum ngut ai hpang, Madu a asak laika jahpan hta lawm ngut ai hpang, tatu htang dun ai hku na, sakse tai ai hte, sape langai hku na daw jau na matu shang lawm ai langai mi re hte e, dai nawku hpung hta e, n hprai ai sha, shang lawm ai. Hebre laika daw kaba 10 kaji 26 kaw 27 yawng na re, nkau mi wa htung nga ai zawn, anhte gaw tinang a zuphpawng ai lam hpe n poi n kau ai sha, shada da hpe shadum jahprat nga ga, dai nhtoi du magang ra ai hpe nanhte chye myit dai majaw, shing rai shadum jahprat shara grau ngu na rai nga ai. Hebre daw kaba 10 kaji 26. Ndai nawku mungga hpe yu shaloi, hkum tsup ai nawku hpung ngu gaw n nga ai. Madu Yesu Hkristu a hkumhkrang ngu ai Hkristu hta shang lawm ai hkumhkrang hta e, abaw ana myi hku na hkum chyan, hkum sai daw shang hku na shang lawm ai, dai nawku hpung hta hkum tsup ai, ra n rawng ai rai timung, mungkan ga hta tinang shang lawm wa ai nawku hpung ni hta e, anhte shang lawm wa shaloi, dai ni anhte Wunpawng buga de, anhte kaw du wa shaloi, hkalup Hkristan nga na anhte shang lawm ai. Methodist magam hku na tsap, magam hku n re. Tinang a mu mada ai Karai Kasang a mungga hpe hpaw hpyan nna hti ai hte, tinang hkan nang hkan sa daw jau ai. Nang jaw ai, ngai jaw ai, nang shut ai, ngai shut ai, ngu na hta e, Karai Kasang a mungga hta ngai gara, Karai Kasang a hpaw hpyan da mungga hpe hti na, gara hku matsun ai ngu hta, gara hku daw jau ai ngu hta, Karai Kasang a Hkristu ngu ai baw ngu ai hta, woi awn ai hta, lunghkrung ngu ai Hkristu ntsa hta gaw gap nna sa wa na, grau na ahkyak ai ngu hpe anhte mu ai re. Dai majaw, nawku daw jau ai sha hta e, n hprai ai sha shang lawm ai ngu gaw, minimum requirement, minimum requirement rai, n law htum shang lawm ai. Ya anhte nkau mi gaw tsun ai, Myen ga a maw i? Nawku jawng gaw yan gaw sa gaw nga, dai hpe kaja. Dai gaw, htung nga hte maren n re ai sha, kaja wa, shada da shadum jahprang nna, mungga hpe hti let, nawku ai mahkawn shakawn ai lam hpe anhte galaw ai ndai ni gaw, lit langai rai taw nga sai, ngu hpe mu lu ai hte, poi daw da shang sha, ya anhte, nang gaw hka hta lu hkam la sai ni, Hkristu hpe ngai yin la sai ngu ai ni, kaja wa aten tup Hkristan tai ai ngu ga ni, pyaw aten yak timung, ru yak timung, gumjau timung, Madu a nhtoi hte Hkristu a hpang hkan ai sape ni ngai hku na tsap sa na, ngu na, yin la ai hka hta, hpung shang masha ngu na anhte tsun la ai. Dai majaw dai ni, anhte hka lup hka hta hpe, hka lup hkam la lam hpe n galaw shi ai masha ni nga ga, Chyum mungga hta gaw ndai Hkristu a hkum hta lawm sai masha, lang hta kamsham sai ni hta, Madu Yesu hpe lu la dat ai hte rau, nye a nta de, nye a hpyen ma langai machyi nna shamai sai na matu ngai ra sharawng ai, rai timung, Madu e, nang n sa ra ai, ngai hpyen magam gun rai, nye a n-gup hte sa, rawt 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 ai re majaw, Madu e, nang n-gup hte amying jaw dat nga shaloi, Madu Yesu gaw, dai wa gaw Yuda Israela masha, dai ni makam masham ngu ai gaw, shara shagu gaw anhte n htang da shara, n myit mada da masha ni hta dang rai na, kadai kaw rai timung, kamsham ai gaw, Hkristu a marang e mahtau dum ai shaloi shaga la hkrum ai ni law law nga, dai ni masha law law, kadai Hkristan re n rai anhte n chye ai, law law nga na re. Masa a majaw, amyu myu a majaw, Hkristan mung n yin la, masha nang n yin la, hka hta lu hkam nna hpung n shang ai ni mung nga ai. Rai timung, Madu Yesu gaw tsun ai, shaga shadun la shaloi, sumpraw sinna dingdung dingda masha, ngai hte rau hpawng de na ra ai, nga tsun ai. Dai gaw bai kaja ai. Madu Yesu Hkristu si hkam ai shaloi, shi a n rut n ra hpe, moi mang hpe makoi mayang ai sape ni, rai ngu na yin na sape ni, hprawng ai. Dai gaw, Nikodimu, Arimathea, hte langai mi, hpung shang masha hpe na, n mu ai masha langai pru wa na, Hkristu a moi mang hpe sa hpyi lam hkawm hkawm. Tsun mayu dai ni, anhte secret disciple ngu ni, masha n mu ai sha, tsap ai law law nga na re, rai timung, dai ni Karai Kasang a chyeju hte asan adan aleng ngu na ngai hpung shang masha langai mi re nna madun lu ai gaw, hka lup hkam nga ai. Hpung shang ai masha ngu na tsap let, i daw jau ai, poi daw hta shang lawm ai, Madu nye matu galaw kau ya sai, Madu bai du sa wa, nhtoi du hkra, Madu hte rau shadun la nhtoi, sumsing lamu ntsa, Madu hte rau sha, rau lu, rau sha na nga ai nhtoi du hkra, ngai mungkan ga hta kangka daw jau na ngu na, poi daw shang sha na yin la ai. Lai masat ni hpe dum ai, shawng de Madu hte rau sha lu mada na, kangka hte hkawm sa ngu hpe, anhte galaw lu na matu, anhte ni hku na, hpung shang ai masha hpe nang du hka da lu hkam la ai lam ni, nawku daw jau hta ayan shang lawm ai masha zawn re ai ni, matut na anhte htam shi hta htam ni hpe anhte Karai Kasang hta dum nta hta shang lawm daw jau ai zawn re ai lam ni hpe anhte galaw sai re nga yang, dai gaw minimum requirement ngu ai, i, hpung sha langai a galaw ra lam hpe galaw sai nga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hta minimum requirement ngu ai, ya, freeway ba anhte mung daw kau yang, nayi hkying 3 mi hta 55 kau ra, 55 kau ra, 55 n du timung, 45 rai rai sai, ya anhte gaw, Karai Kasang a mungga hta, anhte hpe jaw tawn da, hpung masha langai, Hkristan langai rai sai nga yang, ndai hpung shang masha tai sai daram, poi daw shang lawm ai daram, alu bang nga ai daram, ayan hprai sha shang lawm ai daram hte sha, myit mu myit hkut nna nga ai n re sha, matut na hpe sharawt la na matu, from minimal requirement to maximum ngu ai madang de du wa na matu, Karai Kasang kaga shawn ai re. Dai majaw, kasa Pawlu gaw tsun nga, hpung masha gaw rai lu sai. I, alu bang ai, poi daw shang lawm ai, sakse hkam ai, kabu gara shiga, n rin tsun shi, hpung masha langai nna nga ai hta e, lat lat lai lai shai ai chyeju hte, masha ni, n kam n sham ai mungkan masha ni kaw na hkawt, maigan masha ni kaw na hkawt, dik dik lamu kasa ni kaw na hkawt, i, sharawng awng ai hte mu mada na matu, nang gara hku naw shang lawm ra, nang hpung up wa, nang hpungtau wa, nang hpung masha wa, ndai hku lawm ra ai, nga na, ndai madang kaw na, ninggap langai sharawt nna, kaning re arawn lailen hte, kaning re lahkam hte, hpung sha langai hte na shang lawm ra na re ngu hpe tsun mat wa shaloi, nambat langai a kaw da nga yang, Hkristu ngu ai lunghkrung hta, Hkristu ngu ai tengman ai mungga hta, Hkristu ngu ai hta galoi mung, ngang ngang kang kang, manu jahku jaw na tsap woi ra ai, ngu sharin mat wa ai. Hkristu kadai ngu ai hta, masha law law, kasa Petru kaw na hkawt, kasa ni law law hpe san ai, Madu Yesu san ai. Nang, nanhte ngai hpe gara hku mu ai ta? Masha ni gara hku mu ai ta? Ngu ai, nkau mi Petru tsun ai. Masha ni nang hpe myihtoi re nga tsun ai, hkalup sara Yawhan re nga tsun ai, laklai shai ai wa ma galaw lu ai, mauhpa lamik kumla jaw ai, shamai lu ai wa re, mauhpa lamik kumla shapraw ai wa re nga tsun ai. Myihtoi, laklai shai ai masha, galoi kasa ni hpe tsun ai, nanhte gara hku mu, nanhte gara hku mu ai, nang gaw hkrung nga ai Karai Kasang a kasha re, nga na tsun ai. Dai rai, Madu Yesu gaw tsun ai, ndai gaw shinggyim masha nyan hpaji hte nang mu ai n re, Kawa Karai Kasang sumsing kaw na hkaw dan ai re. Dai ni, Madu Yesu kadai re ngu hpe yin la mat wa ai. Anhte kaji kawa marai kru hkat hkam la ai, dai kaw na law hkam wa ai. Dai ni nang ngai Hkristan dinghku kawa, Hkristan dinghku kanu, Hkristan ramma, Hkristan shayi sha, ngu na tsap sa wa ai marai langai gaw, hpa a majaw mung n re, ja gumhpraw a matu mung n re, chyeju lama ma lu na matu mung n re, Madu Yesu nye a matu kadai re ngu hpe, ting ting hkang hkang, asan sha chye na nna, gwi gwi myit dawdan nna, tsap ai lam re. Dai majaw dai ni, nang ngai shang lawm nga nawku hpung hta, kamsham ai Hkristan rai yang, galoi mung Madu Yesu Hkristu ngu ai, tengman ai Madu Yesu Hkristu kadai re ngu ai mungga tengman ai hta, anhte gwi gwi tsap nna, anhte manu jahku, arawng sadang yawng yawng mat na, jahpoi asawng e hkrum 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 nna, du daw baw e shamat baw mi hkrum hkrum nna, kaning re ai hta rai nna, gwi gwi tsap gwi ra ai. Petru hpe san ai, kasa ni hpe san ai, masha law law grai hkan nang ai, mauhpa lamik kumla galaw ai majaw, sha lu ai majaw, mai sai wa ai majaw, amyu myu hkan nang ai, Hkristu gaw shi kadai re, sumsing na muk re, kaning re re ngu tsun wa shaloi, masha ni myit htum ai, htim lu ai, htim lu ai, grai naw hkan nang ai. Htim lu mat wa shaloi, Hkristu gaw tsun ai, kasa lai na, Yawhan a hku gaw, nanhte mung ndai law law ni zawn hkan nang nna, law law ni zawn n htang mat mayu ai i, nga ai. Madu Yesu a hpang hpe Petru tsun ai, Madu e, nang gaw hkrung nga ai Karai a Kasha re, nang hta rai nna anhte hta kaga la n nga ai. Dai ni tsawra ai, Hkristu hta din la sai, hpung shang ai masha rai yang, kaning re ai masa hta maren rai nga, kaning re ai ahkying aten hta maren rai nga, Madu Yesu Hkristu, Karai Kasang hkaw dan na nye a hkye la Madu re, ngu ai Madu Yesu hta gwi gwi anhte galoi mung tsap gwi na re. Simun e, nang a lu ndai, ashan hte asai nang hpe hkaw dan ai n re, sumsing lamu e nga ai nye Wa gaw dai hpe madun dan ai she re, nga na tsun ai. Dai lunghkrung hta, ngai ngu ai, ndai nang chye na la, yin la ai tengman e, ngai kadai ngu ai, yin la ai hta, nang shang lawm ai marang e, hpung ngu nga, dai hta nang shang lawm na re. Dai ni kasa ni hpe, wagap wa kaw lawm ai zawn, dai ni anhte mung shang lawm daw jau wa sai hta e, manu jahpu jaw nna, gwi gwi tsap ga, mung yu lu re. Dai mungga tsun da, lahkawng hta, Hkristu hta gwi gwi anhte lu la ai, Karai hpaw dan ai, madun ai tengman ai Madu kadai re ngu hta anhte tsap wa sai nga yang, hkrung wa, matut na asak hkrung ai, asak hkrung wa. Dai majaw ndai chyum mungga hta, hkrung nga ai Karai Kasang a nawku hpung ngu, nambat ya anhte hti masai, 1 Timohti 3:15, 16 gaw, kaning rai arawn alai hte hkan mai na chye lu u ga, ndai lam ngai nang hpe ka dat nngai. Hkrung nga ai Karai Kasang a hpung. Dai majaw dai ni anhte shang lawm ai, tsap nga ai nawku hpung gaw si nga ai hpung. Dai majaw anhte hpung masha nkau mi ma tsun ai, ndai nawku hpung gaw n hkrung ai law, n-gun n lu ai. Dai gaw kadai hpe jahtum, hpung up sara wa jahtum ya ra, hpung up sara wa jahtum ya ra, hpung kau ni jahtum ya ra, shing rai ramma ni hta grau na, worship and praise, grau grau she sa mahkawn ra hpung rai, anhte music sara adau hku na grau grau she dum ra hpung rai, yawng a lit. Nang n hkrung yang, nang n shamu yang, dai ni tengman ai mungga ngu Madu Yesu hpe lu la wa sai kaw na gaw, hkrung wa sai, ngoi zim zim sha nga taw nga ai ni mung, n zim ai sai. Hkum hkaw, hkum shaga, hkum tsun, Madu Yesu Hkristu n hkrung rat ai re ai na, hkum hkaw hkawm ai na, jahkrit timung, hkaw. Grau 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 grau, Hkristu kadai re ngu hpe sakse hkam ai shaloi, gyit mung gyit yu ai yaw, gyet mung gyet yu ai yaw, shagyeng mung shagyeng yu ai yaw, rai timung, grau grau she hkaw, grau grau she sakse hkam wa yang, aga, Yerusalem mare ting, mungkan ting, nhtang jung she rai mat sai, nga na i, ndai Hparishe ni mara hkawt. Yuda hpung hpe manu mana manat wa nga ai, Hkristu gara hku galai shai nna, gara hku na hpung hpe wagap sai, chyeju prat hpe hpaw sai, hpe n dum kau ai sha, htunghkying hta naw manat wa nga ai, malawng ga na Yuda Israela masha ni gaw, Petru hte kasa ni hpe kayat ai zingri. Rai timung, hpa gaw rai, grau grau, grau grau, sakse hkam ai, grau grau, grau grau, gumnam mazum ai, grau grau, grau grau, tak yen dun ai, grau grau, grau grau, kyu hpyi ai, grau grau, hkut di di ai, grau grau, hkrung ai Madu Yesu re ai hpe sakse hkam ai shaloi, masha 3000, 5000 dai ni law htam mat wa re, ngu hpe mu lu ai re. Dai majaw, dai ni anhte shang lawm ai nawku hpung gaw, Karai a chyeju hte hkrung nga ra ai, ngu shaloi, jahkrung nga ai ni gaw kadai ta nga yang, nang ngai rai ra ai, nang ngai langai hpa, langai hpa, ndai mungdan ndai, Singkapu gaw hte, Singkapu hta lai wa sai shata hkawng shata ngai du lu shaloi, Singkapu gaw amai maza mala amai kabai, kabai yang rim. Ya anhte motoka gaw, sha ba sha yang, mai htoi htoi taw na, tinang a moto she re ai, nkau na moto gaw, ni na manang, nkau mi na moto e, shanghpraw, grau na shanghpraw gaw jawng nga, ni hte, ngai kanawn jin yang, shanhte motoka gaw jawn na matu na shaga ai shang ai, nang na le passenger seat maga ya gaw rai, amai sumpu mi la, she hpring gaw, amai, tum mi, shakring shakring nga na, amai shi htawng la ra ai, buri ngam lu ai, dai ni, Singapore mungdan gaw, chyi sha re mungdan gaw rai, ndai chewing gum n mai sha, dai hpe dabang n mai sha, lam gaw n mai prat, nyen n mai nhtoi. Dai ni, tsun yu gaw, dai ni anhte hkrung taw nga ra, dai zawn mungdan langai mi hkyik hkam wa ai ngu gaw, tamada kaja majaw rai kun, Prime Minister kaja majaw rai kun, party kaja majaw rai kun, NLD party ni rawt yang she anhte awng na ngu kun, shang rawt lu yang she anhte mungdan mi htaw anhte simsa galu kau na ngu rai kun, dai hta hkyak ai gaw, hkrung ai Karai hta tsap nna asak hkrung ai Hkristan kaja, Madu hpe chye ai masha, Karai a kasha, ngu tai wa yang, lit lu, lit la da lu ai masha, ngai rai wa majaw, anhte asak hkrung lam hta, langai hpa, langai hpa, tinang a asak hkrung lam hta, gara hku na asak hkrung na, gara hku na ngai hkrung ra, gara hku na ngai shamu shamawt ra, gara hku na ngai lit nga ai ngu hpe chye wa shaloi, hkrung ai asak hkrung lam hte man ang ai hta shang kau nga ai. Dai majaw, ndai mungdan hta Republican ni up yang gaw, Republican ni up yang gaw, grau na akyu lu na re, Democrat ni up yang she, mahtai gaw, mungdan masha, langai hpa langai hta mungchying sha tai nga sai masha, gara hku mungdan de lagaw ga nga ngu hpe galaw ra she re. Dai she, tinang mahtang, ndai mungdan hpe up htang nga ai re. Dai majaw, anhte Washington DC kaw nga ai Congressman ni hpe, nang hpe anhte lata da, ndai zawn galaw hkrum na she re ai, anhte hpa, anhte amying jaw, anhte shangun ai. Dai ni asuya up hkang ai ni mahtang she anhte up taw nga ai n rai. Anhte mahtang she, tinang kaning re asuya hpe shapraw na ngu ai, kaning re mungdan rai wa na ngu hpe yin la na, hkrang shapraw ai. Dai ni anhte nawku hpung galu kaba hkrum mayu rai yang, hkrung shangun mayu rai yang, rawt shangun mayu rai yang, nang ngai nan gara hku hkrung shangun mayu ai, ngu ai mungga shingran, mungga a matsun hte hkrak, tinang ngu mada la na, tinang nan bai gaw, shang lawm sa wa yang, tinang nan maza n kaba ai, tinang nan maza hta ai, tinang nan lit la na galaw sa wa yang, chyu sha hkrung wa lu na re. Dai majaw, tengman ai Madu hta anhte tsap woi ga, hpaw hpyan ai tengman ai lam hta wenyi tsap nna, lit la na, hkrung ai sak hkrung lam hta daw jau ga, Roma 12 kaw rawng ai, hkrung ai hkungga, hkungga ngu gaw hkrung na, anhte nga sim ai sha yang pyi naw, panglai kaw na rim wa ai, galoi na re myit n chye hpe, dai hpe, dai hta, ya jang, so ma na ya jang sat la nna, dai hpe anhte grau ra, hkrung. Karai Kasang hpe daw jau ai hkrung na, n mai si. Hkrung taw nga. Dai majaw, dai ni anhte sak hkrung lam hta, hkrung ai hku na, lit la ai hte, nang ngai langai hta shang lawm yang hte sha, ndai nawku hpung kaning re hkrung na, kaning re rawt wa na ngu gaw, na a lit she re, nye a lit she re. Dai hpe, dai gaw hpungtau wa lit sha n re, hpung up wa lit sha n re, hpung ningbaw wa lit sha n re, nang ngai langai hkra lit hkungga hku na, daw shan hta, hkumhkrang a daw shan langai hta amying ana langai ngai rai yang, dai hpe n hkrai sha shang lawm ai zawn, shang lawm yang chyu sha, jum lu ai wa, majap lu ai wa, hka lu ai wa, anhte rau nna dun yang she, kaja wa, akyu rawng ai, sha lu ai, lusha bai wa lu ai zawn, dai ni anhte shang lawm daw jau na, hkrung ai hku na shang lawm na ahkyak ai. Masum hku na gaw, Hkristu hkrung wa ai zawn, hkrung wa yang gaw, nkau mi hkrung wa gaw hkrung ai. Ya hte ngai YouTube kaw mu ai, asak 40 ni jan sai na gala mung na, jaw ti nga ai, chyi ya law, tsawmra ni kaba sai shi asak gaw, ndai pe hkawng hkawng hkrai lu ai. Dai gaw asak hkrung sai hkrung shi n kaba hkrawng. Dai ni anhte ndai lu bu le nga ni nga i, ndai kaba ging ai ram, rawt ging ai ram, galu kaba ging ai ram, n galu kaba ni nga, hkring taw nga, nang kaba ni nga, ndai gaw ana majaw rai nga, hkrung gaw hkrung ai, lama ma e dang da majaw, lama ma e ahkye da majaw, lama ma e pat da majaw, mu lu ai hku n mu na lu hku n na, kaba wa ra hku n kaba, rai nna anhte kadun ai ni, kaji ai ni, lam n tai na matu Karai Kasang gaw, Hkristu a nawku hpung hta hpung masha, nawku hpung ngu hku na shang lawm ai rai yang, nawku daw jau ai hta n hkrai, koi daw shang lawm ai, alu bang ai daram hte n re sha, kaja wa hkrung na kaba wa na matu gaw, Hkristu ngu ai baw, anhte nga manga hte gaw, dai makam masham a myit hkrum na lam hta e Karai Kasang a kasha chye chyang ai hpun da, hpun da gaw madang dep, dep lu nna, hkum tsup re masha ngu ai Hkristu hte shadawn ram ai gawng shingyan lanun hkap lu hkra, Hkristu zawn masha kaba tai, wenyi hta kaba ai tai, tai wa na matu, hpa baw ni na nga yang, anhte ma chyen ai naw n rai nga na hte, masha a n hkru n hkra ai, maw da ai, hkalem hkalau hpaji hte maren nbung ngu ai sharin shaga ai lam shagu, kadau kadak ai hte n hting n htan n hkrum ai sha, tsawra ai ni hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hta lam shagu hta kaba rawt wa na nga ai. Dai majaw dai ni anhte rawt kaba wa na matu, nawku hpung hpe sha mu ai, nawku hpung anhte kaba wa na hku shadaw ai. Hpung sha law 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 wa na, alu law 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 lu wa na, htam shi gade lu wa na, ngu ai gaw secondary hte dai gaw, minimum hte. Ahkyak wa gaw, nang ngai nan, Karai Kasang ra sharawng awng ai hku na, chye myit, chye mang, chye tsun, chye shaga, chye tsap, chye dawdan ai, wenyi hta bung ai masha, masha kaba, ma sharawng ai. Ya anhte America mungdan gaw asak 18 hpring yang she me mai jaw ai. Hong Kong mung, Hong Kong ma ye, communist asuya ni Hong Kong mungdaw hpe shanhte ra ai sha bang bang re majaw, jawng ma hpa mi grai n ra ai. Hong Kong na jawng ma, mun kaba hpe woi sharawt ai wa gaw, ngai sagawn lu ai gaw, masha kaba hku masha kaba ngai gaw, asak 17 ning e Joshua Wong ngu ai, ramma anhte kasha ma na hta kau chyi wa ai gaw, shi she woi lawm nga na, Hong Kong ting ya she, democracy lu na matu woi lawm nga. Rai gaw shi gaw tsun ai law, masha kaba ni mungdan hpe shanhte myit n lawm ai, gara hku hpang na, kaning rai asuya rai wa ra, kaning hku rai wa ra, myit n lawm ai sha, asuya rai yang rai sai ngu hku na sha na. Dai majaw, anhte ramma ni, 18 ning hpring rai timung, 17 ning rai timung, me mai bang galaw ra ai, hpyi taw. Dai ni ngu mayu gaw, masha kaba hkan n bang ai, law law nga. Dai ni masha kaba gaw rai sai, hpawk mi gaw rai sai, salang gaw rai sai, wenyi hta salang n tai. Ma madang, hku na sha taw nga nga majaw, Nekali htingjawng nga ma i, elementary school nga, nawku hpung ni dai hku tai taw nga, the entertainment ngu ai madun dan ka dan, anhte nu lung ni ga ai zawn ni, ka dan, ka dan, ka dan, na, tsawk ni yu sai ni, la, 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 dai madang gaw, kadai mung kaja ai, ngu mayu gaw, anhte mungkan ga gaw, anhte na shaw re, mungkan ga gaw, mungkan ga hta, nawku hpung ngu gaw, minimum, ndai madang a na, maximum ngu ai ndai madang a na matu, lamu kasa yut ngu ga, chyat mada na mau ma matu, mungkan masha ni, amyu masha ni na hta, hkap la kamsham sa wa lu na matu, galu kaba wa na matu, Madu Yesu hpe hkap la kamsham gwi sai re, tsap gwi sai re ai, hkrung nga sai re ai, rawt wa, hkrung ai sha n re, nawku jawng sa ai n re, nye a marang e ndai nawku hpung a wa, nye a hkumhkrang, Hkristu a hkumhkrang kaba wa ra, local church ngu ai, myi hte mu lu ai hpung mung kaba wa ra ai. Dai hta shang lawm na matu, nang ngai a lit re ai. Dai hku kaba wa na matu hpa ra, baw ngu ai Hkristu, Madu Yesu Hkristu ngu woi awn ai mungga hpe anhte hkam la nna, mungga hpe na la nna, myit masin hta rin bang nna, anhte shat lai lai ai rai yang, kaba wa na. Ngai lahkawng nang tsun na hkrup na sai, asak 50 ning hpring du hkra, dai ni lahkawng na sha sha yang, shat dang de sha sai hkum hte mun hku na sai. Rai timung, galoi a, ni hpa baw sha byin ai malap wa sai. Thanksgiving shani hpa baw sha wa sai. Wa shat ne de, wa la ne shatu. N dum mat wa gaw law law re, mu na sha, mu na mung sha, n ra na mung sha, rai timung, sha shagu, mu shagu, sha yang, sha yang, sha ra, na ga hpe sha ra, shang lawm ai ra, ba. Dai ni Karai a mungga hpe dwi ai, sau ai, nga chyu zan re ai, ja ai, hkup ai, hka ai, shadum ai, jahprang ai, sharin ai, ngai hpe she ngu jaw lu zawn nga ye, dai ni nga mungga hti ai. Galai wa sai, dai hta ni manang n rai ni, chyum mungga hpe hti yang, ngai hpe kaya wa law na, chyum mungga hti hku hpa na, shi hta shagu ngai chyu ni mara lu mu na, ga hti wa, gai a na wa, gai sa ni a na wa. Ya gaw n nga masai, Karai a mungga hkrum ai, nkawng nhtu lahkawng ka de dai, sara seng grai, san seng na grai, kaja na hpaw ai, n hkrum tsup de grai masha grai di re ai, rai timung, nkawng nhtu mung lahkawng ka dai mung, hkaw dat shagu, tsun dat shagu, ngai mung yin la nga ai hte, sharin la nga ai hte, gaw gap la nna, dai hkrung ai mungga hta, nye a myit masin hta, shakachin ai myit hkap la kamsham hkan sa wa ai rai yang, Karai Kasang gaw hkrung na kaba wa na chyeju hpe jaw let, law htam wa ai, jaw ai. Dai ni nawku hpung law law hta anhte mung masha ni ma chyangai zawn yin ai. Myitkyina ga, Yangon ga gaw myi le ya yang, tung jang, tung jang, tung jang, tung jang nga na dum dat ai hkam da yu i, ya baw sai hpun, ya, ya, apya, ya, ya, amut, ya ga asit, sam da yu, shawng gaw sa yu, nang gaw sa yu. Dai ni Hkristan law law, ya, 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 sara hkaw sai law. Sara htu lai hkaw, dai ni sara seng hkaw. Ndai mat, ndai hku, ndai hku na, mungga hpang Hkristu ngu ai mungga hpe anhte ngai nan ngai nan hkrung nga matu, ngai nan ngai nan lit nga, ngai nan ngai nan chyoi pra shangun nga, Wenyi a hkaw hpyen ai hte hput di di na mungga hpe hti na hkap la na malai, masha ni bawt ya na hpe spoon feeding ngu, masha ni bawt ya na hpe galoi mung mahka sha, sha rai na anhte kaba taw nga majaw, tai pa, tai taw nga, dai majaw nawku hpung hta n galu kaba nga, gara hku na mung masha kaba bungli n mai galaw nga, Joshua Wong na myit byin, 77 ning ma wa, Hong Kong ting hte mung rai nga ai, dai ni anhte Karai Kasang a mungga hta hkrung wa ai sha n rai, nawku jawng tsap woi daw jaw alu hpang shang lawm bai hpe sha n rai, anhte nan dai mungga hpe sha lai lai na hput di di da na, Karai Kasang hte ga n shaga ai sha, Karai Kasang hte aten n la ai sha, anhte n hkawm nga mu. Nang ngai hta lit nna, ngai ra hku hkawm hkawm, ra hku ning nga, nang sharai ngai sai nang n rai. Yawng hta, you are responsible for your own action. I'm responsible for my own action. Manang wa hpe hkru sharang u, nang du sha kap jat u, n rai. Hkristan ni yawng hta langai hte langai ahtu ataw, ahtu agawng n byin na matu, ma zawn na, bai li bai la, ndau, kadau kadap, nbung laru ngu ai mungga, nbung laru ngu ai lam hpe mungga na wa, kadau mat kadap nna, n rai ai sha, jang rai na matu, nanhte ni Hkristu ngu ai baw hta mungga hpe hkam la na, kaba kaba u. Dai rai gaw, dai hkrung ai nawku hpung, kaba wa sha n-ga, hpa baw na du law na nga yang, mali hta e shari rawng ai ni, shari rawng ai, hkungga la na shari rawng ai ni, tengman ai a sumsai daw nu hte npawt hkri lun, Jinghpaw ga hpe grai yu yu ai, anhte adwi ni gaw chye na sai. Tengman ai sumsai daw nu hte npawt hkri lun, the pillar and foundation, the pillar and foundation. Dum nta hta ahkyak dik ai foundation kaba nga ai, dai zawn, de ntsa gaw n jut shadaw ngu nna, dai shadaw hpe she shalyet na anhte Jinghpaw Wunpawng nta ni gaw, lapa ni noi, share ni noi na gap da ai. Dai ni, tengman ai mungga shanu ai nawku hpung tai na, dai nawku hpung gaw shari hte, arawn rai let hte, anhte tsap sa wa ai ni, anhte rai wa na re. Tsap sa wa ai ni, tengman ai mungga shari shadang hta tsap sa wa ai ni rai wa na re. Dai majaw dai ni, nawku hpung hta, nawku ai hta asi kamang tai let shari rawng nna, tara hkungga ai, ngu de bai, du dap sa wa na re. Dai ni anhte, dai hku sha n rai yang, nawku daw jau ai hta e, shari ngu nga, shari ngu nga, shaloi masha tsun, tam ta, Obama na kasha ni, ma she re ai n de, shanhte bu hpun wa, palawng bai yu na masha ni, dai tsun wa ai, dai ni anhte nawku hpung hta, anhte hku, anhte kamsham ai mungga, anhte hkan sa ai mungga, galai shai n nga. Hkristu gaw mani dai ni hpawt ni agrin sha n galai shai sha n nga nga ai, nga majaw, anhte a makam hpe n galai shai sha, dai Madu hta anhte kamhpa shaloi, hkan nang hkan sa shaloi, sari sadang hte kam ai, sari sadang hte daw jau ai, sari sadang hte anhte makam hkum ai lam sa. Dai ni anhte nawku jawng hpung sha law wa na matu, ya, dinghpring dat kau ai na, mu mu mu, na mu na. Korea nawku hpung nkau mi hta, nawku jawng shawng kaw she a gaw rai, woi tsa hkan kam na, na ma shang lu, sa, ngu buri buk shun da, dai ni anhte hpung sha law wa na matu, anhte nawku hpung sha alu law law lu wa na matu, mungdan dat lu na. Anhte galaw ai magam, shinggyim masha a ladat hte lu la ai amyat gaw Karai Kasang a madat matsat shabat re, nga tsun ga, dai ni, nawku hpung ngu gaw, law law htingnu kaba wa na matu, masha law wa na matu ngu ai lam lahkawng masum, hkaw hte na, minimal hte na, ahkyak hte gaw, sari sadang hte dai lu la ai matu Yesu Hkristu tengman ai mungga hta tsap nna hkrung kaba wa ai hta anhte sari sadang hte hkung hkung ga ga hte anhte man ang ai hkan sa. Bawlung htawng yang, manang wa a bawlung hpe lu la nna, htawng nau duhpang wa sa na, hkra hkra byin byin ya gaw n mai. Manang na baw, tinang a baw hte manang wa hpe sa adawt ai gaw n mai. Dai majaw kasa Pawlu gaw tsun ga, 2 Timohti 2 gaw, hkauna hkrai ni mung shi a htum hte myit mada galu kaba ai, myit kaba galu kaba hte hkam sharang nna, asi ngai si hpe jahkrat nna, galu kaba hte hkai ai zawn, ginsup ai wa mung, htum hte maren ginsup ai zawn, hpyen la la wa mung, htum hte maren gasat ai zawn, nang mung dai hku rai u. Dai ni anhte nawku hpung e, sadi sahka sari hte hkawm sa na, kru hta kabu gara shiga hpe anhte matut nna sakse hkam ai ni tai ga, maigan ni kaw shi a lam hkaw dan manu ai, mungkan ga kaw shi hpe kamsham masai, hpung shingkang hte shangun ai hkrum manu ai, Madu shalun la ai nhtoi du hkra, dai nawku hpung gaw sari sadang hte Madu Yesu a lam hpe sakse hkam ai lam hpe galaw nna, matut nna galaw ra langai gaw, sape shalat ai magam bungli hpe matut nna galaw ra ai. Ya, lai wa sai, Thanksgiving gaw anhte kasha ni ma ni, ga shagawp hpe galaw ai. Ga shagawp ya, anhte kanau pyi, David dai shakut na galaw na, grai hkrat ai. Rai anhte ma ni, shaga hpe grai madat ai shaloi, grai mung kabu ai, grai mung tsang ai. Hpawt ni hta, hpawt ni ngu ai hta, DFW Kachin Baptist Church gaw, DFW Kachin Baptist Church rai na kun, shing n rai DFW Asian Baptist Church rai na kun ngu i, dai chyawm gaw, amyu gara sa dai ga i. Dai ni nang ngai nan ni a kashu kasha ni hpe ngai gyit la na, amyu htunghking a ga hpe n ga dan ai rai yang, n lu ai rai yang, hpawt ni ngu hta, ndai nawku hpung a sara laga la seng ni, hpungtau salang zau tung ni a ban ngut ai hte gaw, second generation ngu ga ai, Asian Baptist Church ai rai yang, dai chyawm gaw, minimal rai ma ai gaw, ngu hta e, nang ngai a makam, nang ngai tsap ai makam, Abraham, Mawshe ni a makam hpe Isak, Yaku lu la, dai ni du hkra, daw jau lu. Dai ban hte ban, kaji kawa ban, kashu kasha ban, kashu kashi kashu kasha ban ngu ai, ni a ban hta, ni a myit hpe, ni a kasha ni hpe n jahpra da ai rai yang, ndai nawku hpung a myen ni a hka chyu na, htu ma ai. Dai hpe n byin na, anhte kashu kasha ni hpe Sunday school hta aja kaba, anhte tsi din ai zawn, din na mungga hpe sharin hpa ja ai zawn ni, bang ya zawn ni, ramma ni a matu program laksan, kabu gara shiga hpe lu la nna, matut na dit la mat wa na, dai ni anhte ban dit la na re. Dai majaw kasa Pawlu gaw tsun ai, sakse law law a man e, ngai kaw na nang na la lu sai hte hpe, masha kaga hpe sharin achyin chye ai, kangka re ai masha hte kaw,